super omne Passio Domini nostri Iesu Christi, secundum Ioannem, in illo tempore, egressus est Iesus cum discipuli suis transtorrentem cedro, ubi erat ortus in quem introivit ipset discipuli eius. Sciebant autem et Iudas qui tradebat eum locum, quia frequenter Iesus convenerat in loc cum discipuli suis. Iudas ergo cum accepis et cohortem, et a pontificibus et Phariseis ministros, venit in loc cum laternis et facibus et armis. Iesus itaque sciens omnia quo ventura erant suberenum, processit et dixit eis, quemque ridis, responderunt Iesum Nazarenum, dicit eis Iesus, ego sum. Stabat autem et Iudas qui tradebat eum cum ipsis, ut ergo dixit eis ego sum, abierunt retrorsum et cesiderunt in terram. Iterum ergo interrogavit Deus, quemque ridis. Illi autem dixerunt, Iesum Nazarenum, respondit Iesus, dixi vobis, qui
sed istimici non perditi excellis quemquam. Simon ergo Petrus habens gladium eduxit et percussit pontifici servum, et absidit auriculam meius dextera. Erat autem nomen servo Malchus. Dixit ergo Iesus Petro. Mitte gladium tuum in vaginam, cadicem quende dilimici pater, non vivam illum. Cor servo et tribunus et ministri Iudeorum comprenderunt Iesum et ligaverunt eum, et addusserunt eum ad annam primum. Erat enim socer Caife, qui erat pontifex anni Illius. Erat autem Caifas, qui consilium dederat Iudeis, quia expeditorum hominem mori propaculo. Sequebatur autem Iesum Simon Petrus et alius discipulus. Discipulus autem illerat nodus pontifici, et introivit cum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem stabat ad ostium foris. Exhibit ergo discipulus alius qui erat notus pontifici, et dixit ostiari et introduxit Petro. Dicit ergo Petro ancilla ostiaria. Non quidet tu ex discipulis es hominis istimus? Dicit ille. Non sum. Stavant autem servi et ministri ad prunas, quia frigus erat, et calefacebant se. Erat autem cum meis et Petrus, stans et calefaciens se. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis suis, et de doctrina eius. Respondit eit Iesus. Ego palam locutus sum mundo, ego semper docui in synagoga et in templo, qua omnes Iudei conveniunt, et in occulto locutus sum nihil, quidem me interroga eos qui audierum quid locutus ipsis, ecce iscium quid ixerim ego. Ec autem cum dixisset, unus
assistens ministrorum dedita labam Iesu dicens. Sic respondes pontifici. Respondit ei, Iesus. Et misit eum mannas ligatum ad Caefam pontificem. Erat autem Simon Petrus, stans et cale faciet.